Tou lekip pe leve otour bann 160 aspiran medsin, medam, atann, zot bizin konpoz examen avan zot rant kouma medsin. Ki ou reaksion antan ki ansien minis de la Sante? Les mo pou explik ou apre ki ete sa ki fer bizin lexamen, et cetera. Me toudabor, les mo dir ou ki sa 160 medsin deza, me ki pa ankor anrezistre la, ki zot totalman an rezon kan zot vinn dir ou zot bizin kapav anrezistre par le Medical Council. Noumem, kan nou ti o gouvernman, nou ti dir ki bizin ena enn sertin nivo pou tou bann medsin kapav pratike dan lopital. Le MIH ti deza pe fer enn assessment, me anmemtan, ti dir koumsa ki pou ena enn lexamen ki pou fer kan tou bann medsin fini zot internship. Mintnan, sa mezir la pa ti'nn fer okenn regleman, pa ti ena okenn lalwa, ziska ki tou resaman, le minis de la Sante, an zanvie, si mo pa tronpe, 2013, ki li vini, li fer regleman lor la pou li dir ki tou medsin ki fini zot internship bizin obligatwarman pas par enn lexamen avan ki zot kapav anrezistre par le Medical Council. An se ki sazi sa bann 160 medsin la, zot ti deza, o moman kot zot ti pe al koumans fer zot internship, zot ti deza an prezans enn let di Minister de la Sante, kot le Minister de la Sante dir zot koumsa, li dakor, li pe enrol zot, kouma apele, pou ki zot fer zot internship, e ki apre zot internship, provided, mo dir ou li an angle mem, provided they are favourably reported upon. Setadir ki pandan zot internship, fer bann continual assessment avek zot, hein, assess zot kontinielman, e ki alafin, bann medsin ki'nn assess zot, donn bann rapor e ki dir ki favorab, zot kapav anrezistre. Alor, ti donn zot sa let la, ti dir zot, si zot gagn sa rapor favorab la, pou kapav anrezistre zot par le Medical Council. Zame, o moman ki ti donn zot zot let pou fer zot internship, zame a se moman la pa finn dir zot koumsa ki zot bizin konpoz enn lexamen. Sa zafer de lexamen la, lalwa la, regleman la, li finn vinn apre. Kouma ou kapav, mintnan, ou dir 160 medsin la, zot inn fini zot internship, zot inn gagn zot bann rapor favorab, mintnan ki zot pe demann zot anrezistreman Medical Council, azordi ou vinn dir zot koumsa non, zot bizin konpoz lexamen. Sete o moman ou ti pran zot, o moman ki ou ti pran zot pou fer zot internship, ou ti bizin fini dir zot a sa moman la mem ki zot ti pou konpoz enn lexamen. Zot ti a deside si zot ti pou fer sa internship la, e si zot al fer li ayer ou kot zot fer li, zot ti a pran enn lot desizion si ti bizin. La deziem soz ki mo bizin mansione lor la, le minis de la Sante pe dir ki bann medsin la inn servi enn mise en demeure e ki li pe atann rezilta, li les sa o parke pou donn enn desizion ladan. Me le mise en demeure, le minister de la Sante pa'nn reponn ditou. Bann aspiran medsin la inn get mwa e zot dir mwa ki zot anvway enn mise en demeure e ki zot pa gagn okenn repons. E se apre ki zot pa gagn okenn repons di minister de la Sante ki finalman zot desid pou zot pran zot paran e pou ki zot desann sur le minister e pou al get le minis e pou get la desizion. La, le minis, li refer zot a lakour ankor enn fwa. Mwa, mo dir ou, le medsin, se le 160 medsin, zot pa pe dimann okenn anplwa avek le gouvernman. Zot pa pe dimann travay avek le gouvernman. Zot pe demann zot di, zot pe demann ki rekonet zot kom bann medsin, les zot anrezistre o Medical Council, les zot al gagn zot lavi. Ou realize, apre tan dane detid, apre tan dane ki bann paran inn depans larzan lor zot bann zanfan, pou kapav fer zot bann zanfan vinn bann medsin. Azordi, kan zot inn fini zot lexamen, azordi, kan zot inn fini fer zot internship, a sa moman la, ou dir zot mintnan zot pa kapav pratike. Me mwa, mo panse, le minis de la Sante bizin kapav pran so responsabilite. Le minis de la Sante kone ki kalite let li ti donn sa 160 medsin la, o moman zot ti al fer zot internship. E li bizin kapav kone ki o moman li ti donn zot zot let pou zot al fer zot internship, li pa ti met okenn kondision dexame avek zot a se moman la. Ou dir ki ou'nn rankontre sa bann aspiran medsin la. Wi. Eski a enn moman done, pandan zot internship, zot resevwar enn let di minister pou dir, bon, alafin zot linterna, zot pe al konpoz enn exame? Ditou. Ditou pa. Zot dir mwa, a okenn moman, personn pa'nn dir zot ki zot bizin al konpoz okenn lexame. La, ou pa kapav, di zour o landime, toulezour ou sanz lalwa. Li pa posib. Kan ou finn rant an kontra, mwa, mo apel sa enn kontra ant sa bann medsin la e le minister, o moman zot ti al fer zot internship, le gouvernman, le minis de la Sante, bizin kapav respekte so kontra.